Uyabona ke kubantu abantu abanjeyana ngamanye amaxesha kuye kuthiwa xa kusetyenzwa nabo kuthiwa uyasokolisa. Uyabona ngoba kaloku unalo plan nohlobo abantu izinto zenzeke ngalo. Kodwa ke uhlekani uzawusinika nje into yobana umfundisi Nkomfa besebenza njani naye kwazinto nazikhumbulayo ngaye. Okokuqala nje Sisilali mandinibulise estudio. Ndibabulise nabaphulaphuli bomhlobo wenene FM abazi-VIP zale nkqubo. Lo uthethayo nguSiyabonga wakwaHlekani. Nobe ngomnye wabantu abanyuliweyo nguThixo ukuba ndibe yi-musical producer kamfundisi uNkomfa. Ndithi ke xa undivayo Msasi ndithi bendinyuliwe ngoba umfundisi uNkomfa wonke amacwecwe akhe osibhozo owarekhodwe ewashicilelwa ndim. Xa ndinokubalela ingoma ndingabala ndiyofika ku-90 songs ingoma endithi ndizenzile nomfundisi uNkomfa. Loo nto ke ndithi namhlanje uhambo lwakhe lona zange kube lula kakhulu kum ngoba kuhamba eyona mvumi phakathi kwemvumi endisebenze nazo eyakhe yaba yimvumi ethembekileyo. Ngoba umfundisi uNkomfa ndidibene naye engaziwa njengemvumi, kodwa ndidibana naye xa sisothula icwecwe likaSisiphumla. Wathabatheka kakhulu ngumsebenzi wam, waze ke naye wathi uyafuna ukuzibona eyimvumi. Kuba ke nam uThixo endiphile into yokuphuhlisa umntu ofuna uphuhliswa kwicala lezomculo. Ndamthatha umfundisi uNkomfa senze i-album yokuqala. Ndisebenzile ke naye usukela kwelo cwecwe lokuqala ukuyoma kwicwecwe lesibhozo. Xa kusakhiwa kuyabhidwana endleleni, kodwa I'm proud to say umfundisi uNkomfa esithi noba sibhidene ayizophela iveki singathethi. Uyawuphinda abuyele kum, jola inkomo mntakwethu, noko ndibonile uba nguSathana lo ufuna silwe. Sitsho ke silungise sibheke phambili. Yena ndimkhumbula kakhulu xa kuthiwa sisestudio siyashicilela. Umfundisi uNkomfa is one of the artists ebethi xa efike estudio akaphumi estudio engayiphethanga i-album yakhe. Ndithi hayi mfundisi kaloku kufuneka undishiye ngoba ndifuna ke ndihlale ndiyimixe le album ndiyigqibe. Athi hayi mntakaHlekani, thatha umatrasi ubeke apha phantsi, ndizawuhlala ndinaba apha phantsi umix i-album yam ngondikhona ugqibe. Ndithetha ke xa ndithetha ngomfundisi uNkomfa ndithetha ngomntu ebenezinto ezinjalo ezingumahluko kakhulu nakwezinye imvumi, ngoba umfundisi uNkomfa uzawuhlala phaa njeba ndisebenza naye. Ubone ubana ngaba ngoku uyekile uba yimvumi, seyimbongi ngoku. Uza kundibonga ke njeba ndisebenza naye. Hayi ke nam ke ndiziva uba ndiva amandla ngoba naye ndiyambona uba uyawuthanda lo msebenzi wam. Andifuni ke ukuphosisa abaphulaphuli, besinceda kakhulu uThixo xa besisebenzisana estudio nomfundisi uNkomfa. Siyamkhumbula kakhulu umfundisi uNkomfa. Umfundisi uNkomfa ke ebengumfundisi apha uthanda ukonwaba, ebengumntu wolonwabo. Apho kukhona umfundisi uNkomfa kuyahlekwa. Nditsho mna nasestudio xa sisebenza estudio umfundisi uNkomfa ezi-backing vocals kuzawuhlekwa kube mnandi, kube yiloo nto. Ngoba umfundisi uNkomfa uyabathanda abantu yaye uyazithanda nesisu sakhe. Xa kuthiwa kuyasetyenzwa estudio akulanjwa apho kukhona umfundisi uNkomfa ngoba uyigadile into yangasesuswini. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngethuba aye wandipha lona kunye nomfundisi uNkomfa, ngoba umfundisi uNkomfa undifundisile into zobomi njengomkhulu wayo benguye kum. Ndithetha ukuba thina siyi-Eternity Studios salahlekelwa kakhulu ngokushiywa ngumfundisi uNkomfa. Sisilali, ndiyabulela nam ngethuba enithe nandinika lona ukuze ndibalise nam ngokohlobo endimazi ngalo umfundisi uNkomfa obendisebenza naye. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo umfundisi uNkomfa. Uyawuhlala ehleli entliziyweni yethu singu-Eternity Studios. Nditsho uba siyabulela nakuni mhlobo wenene ngokuthi noxa belele nje kodwa nimane nibavusa ngezi ngoma bazithethayo ngoba basathetha bona. Ndiyabulela ke Sisilali nakumhlobo wenene phela. Amen. Siyabonga Hlekani ke lowo